Фӏэхъу Жилэмар Жэхужьын Черкезие зэгухьыныгъэ консейм ицӏэкӏэ сопсалъэ сэ Балгъэ Сэлчук. Мы блэкӏа щыгъуэмахуэм иужь Мархъуд къалэм гъэру яубыда адэ щӏалэгъуалэхэмрэ итӏанэ къэудыпшыжа. Нобэ хъуауэ Налшык къалэм гъэру Урысей фашист къэралыгъуэм иӏыгъ. Адэ щӏалэгъуалэ уэрэд жыӏакӏуэ гупым техуауэ кӏэщӏу сыдэпсэлъхьынущ. Япэрауэ ину сынохъуэхъу. Адэ уей жыфӏэу уэрамым фыкъызэрытехьам щхьэкӏэ, етӏуэнэрауэ демократикум мамыру ӏуэху евгъэкӏуэкӏам щхьэкӏэ. Мыр набдзэгубдзаплъэу жытӏэн хуей, адэ уей жызыӏэ дэтхэнэ адъейм и проблемэм и ныкъуэр зэфӏэкӏауэ ара. Абы адыгэ проблемыр фашист Урысей къэралыгъуэм и проблемра. Нобэ хъуауэ адэ щӏалэгъуалэхэр Урысей дзэм иту къэралым и политикэм Путин и фашист политикэм папщӏэ Украинэ лъэпкъым йозауэ. Ауэ езы адыгехэр езбий хэкум и щыгъуэмахуэм уэрамым къытехьэу лъэбакъуищ ячуни ядэӏым. Мыр дунейм зыжыпӏи хъуну зыгуэркъым. Мыр жыӏэпхъэщ, дэ щыгъуэмахуэу къэтлътэкъым. Мыр адэ лъэпкъыр къаушыжауэ, адэ уей жыӏэу зыӏисыр зыкъижьыщӏа махуэу къыдолъытэ. Араси фыкӏалэмэ фыкъэтэкӏыжыну, фылъэпэрапэмэ аргуэру фыкъэтэкӏыжыну, фэбжь къыфтехуэмэ фхъужыну. Ауэ фи цӏэр лъэпкъым и тхыдэм дышэкӏэ ила хуэдэу дигукӏэ ди щхьэкӏэ дыхъумэну. Адэ уей.